Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil mu'tazzi aziza. Wa kullu azizin ya'tazun. Faman i'tazza bi'izzati. Fahuwa dalilun ala anna allaha qawiyyun aziz. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin al-izzah. I'tazza bi'izzatillah. Amma ba'd. Dewan juri yang saya hormati dan saya ta'zimi, hadirin sahabat Feshar yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Zaman boleh berubah, teknologi boleh berkembang, akan tetapi jangan sampai perubahan zaman yang begitu pesat membuat kita kehilangan pegangan. Hari ini kita hidup di era yang serba cepat mendapatkan informasi, cepat mengikuti gaya hidup, bahkan cepat dalam segala hal. Akan tetapi, pernahkah kemudian kita berhenti sejenak, kemudian kita berpikir dan bertanya, apakah semua yang sedang tren harus kita ikuti? Dan apakah gaya hidup kita pada hari ini sudah mencerminkan nilai yang kita yakini? Hadirin sekalian, karena sejatinya hidup bukan hanya tentang bagaimana kita terlihat di hadapan manusia, akan tetapi bagaimana kemudian kita mempertanggungjawabkan setiap pilihan yang kita hadapi, yang kita jalani di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Oleh karena itu hadirin, marilah sama-sama kita mengoreksi diri, kemudian ta'allum, belajar dan belajar. Marilah sama-sama kita mendengarkan pentingnya gaya hidup halal di era modern. Sebagai landasan, marilah sama-sama kita simak firman Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Qur'an surah kedua Al-Baqarah ayat 168. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiban wa la tattabi'u khutuwatis syaitan innahu lakum aduwwun mubin. Al-ayah. Sadaqallahul azim. Ya ayyuhan nas, hai manusia, kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Makanlah makanan yang ada di bumi yang halal dan baik. Wala tattabi'u khutuwatis syaitan, dan janganlah kamu mengikuti langkah setan. Kenapa? Innahu lakum aduwwum mubin. Karena sesungguhnya setan adalah musuh yang nyata bagimu. Hadirin sahabat Feshar yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Syekh Muhammad Abduh dalam tafsirnya Al-Manar Juz 26 mengatakan, beliau menjelaskan bahwasanya yang dimaksud dengan halal adalah yang pertama tidak membahayakan, yang kedua tidak memabukkan. Sedangkan yang dimaksud dengan thayyib adalah sesuatu yang halal, adalah sesuatu yang baik, tidak kotor dan tidak terkena najis. Hadirin sahabat Feshar yang insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. La yazalu qadaba 'abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Kaki seorang hamba di hari kiamat nanti tidak akan bergeser sampai ditanya tentang 4 perkara. Salah satunya ialah ketika dia mencari harta, bagaimana caranya? Ketika dia sudah mendapatkan harta, bagaimana kemudian harta itu dipergunakan? Berdasarkan informasi yang telah diterbitkan oleh BPJPH dan BPOM pada tanggal 21 April yang lalu, bahwasanya telah ditemukan ada 9 produk Indonesia yang mengandung babi. 7 diantaranya sudah bersertifikat halal, 2 yang lainnya memang belum bersertifikat halal.
Artinya apa sahabat Fasyar? Sungguh sangat miris hidup di zaman sekarang, bahwasanya bagi mereka yang tidak bisa membedakan mana yang halal kemudian mana yang haram. Karena sesuatu yang haram masuk ke tubuh kita, apa kata Al-Imam Al-Ghazali dalam kitabnya Ihya Ulumiddin? Beliau mengatakan, fa innal qalba yunawwir bi aklil halal. Tubuh kita, hati kita akan bercahaya ketika masuk di dalamnya makanan yang halal. Wa iza atlamal qalb, ketika hati itu tidak bisa masuk makanan yang halal, masuk makanan yang haram, maka hati tersebut lam yumayyiz baina al-batil wal haq, tidak akan bisa membedakan mana yang hak dan mana yang batil. Pertanyaannya, bagaimana cara kita menerapkan hidup halal di era modern? Ada solusi. Solusinya adalah 3 mim. Mim yang pertama adalah makalun halalun, makan makanan yang halal. Yang kedua adalah malbasun syar'iyun, pakai pakaian yang syar'i. Dan yang ketiga adalah marahun mubahun, pergilah ke hiburan yang halal, tempat hiburan yang dapat mendatangkan manfaat. Barakallahu fikum. Semoga apa yang saya sampaikan pada kesempatan kali ini dapat kemudian dicerna dan dapat diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.